Silakan Abang Masli dan Rizwan. Mana dia? Ini dia. Selamat datang sekali lagi ke gerai ITBM. Sofa putih bermula sekarang. Jika anda merupakan pengunjung tegar, anda tahu bahawa hanya di ITBM saja. Tak perlu tunggu 5 Mei. Hari ini sudah setengah harga. Semua buku yang anda beli di ITBM hari ini 50%. Syaratnya cuma satu. Salah satu buku itu harus buku ini. Dan boleh temui penulisnya Roslina Abdul Aziz petang nanti pukul 3 di sini di ITBM. Dan lebihnya lagi, anda beli RM50 sekurang-kurangnya layak untuk penginapan dan penerbangan ke London 4 hari 3 malam. Hanya ditawarkan di ITBM sahaja. Dan lebih penting lagi, hanya di sini berlangsungnya sofa putih. Sofa putih di mana kita boleh mewarnakan sofa ini. Kerana itu diberikan warna putih. Ikut cita rasa anda. Merah boleh, hijau boleh, biru sekolah menengah boleh, biru sekolah rendah boleh. Okey. Sofa putih hari ini berlangsung selama 1 jam. Kita bersama Abang Masli NO. Apa khabar bang? Dengan suara sikit. Alhamdulillah. Mana yang lebih gentar? Baik-baik kata puisinya atau suara tuan punya badan? Kalau dalam situasi yang seperti sekarang, keseluruhannya, kesemuanya bergetar. Alam juga sedang bergetar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Abang undi siapa? Undi adalah rahsia. Saya saja mengundi. Kalau bergetar terkeluar jawapan, manalah tahu kan? Tak sengaja. Kalau sudah keluar jawapannya, tidak ada rahsia lagi. Tidak ada rahsia lagi. Biarlah menjadi rahsia di antara kita berdua. Nanti kita sembang masa di Riverside. Rizwan, kita dengarkan suaranya. Apa khabar Rizwan? Baik, alhamdulillah. Baik, alhamdulillah. Rizwan muda lagi, masih belia. Muda dari saya lah setidak-tidaknya. Betul ya? Bertugas di mana Rizwan? Aswara. Di Aswara dan sudah ada antologi puisinya. Abang bertugas di mana? Saya tak tahu Abang Masli ini bertugas di mana. Kalau dulu saya adalah seorang aparat di sebuah jabatan kerajaan di Kementerian Kesihatan. Sekarang saya adalah sepenuh waktunya adalah seniman, menulis. Ya. Menulis. Seniman tu besar sangat bunyinya. Menulis. Istilah aparat itu pun jarang-jarang dan hanya kelompok tertentu saja yang menggunakan istilah aparat itu. Semoga bukan keparat lah. Kita bersama Masli NO dan juga Rizwan Harun, dua orang tokoh penyair ini. Sudah ada antologi mereka. Sekejap nanti kita akan cuba mengenali hati budi mereka. Dan buku mereka ada di sini di tangan saya. Dua ini milik Masli NO yang berbaju hitam. Dan buku si Darwis ini adalah milik yang di sana itu Rizwan Harun. Anda beli buku ini, anda boleh dapat semua buku ITBM 50%. Anda tanya soalan, dapat lagi 20%. Sebab itu saya kata kegilaan beli buku hanya ada di sini. Jadi untuk sofa putih berlangsung selama 55 minit yang berbaki ini. Apa temanya? Sofa putih, temanya adalah hari ini berkait dengan puisi. Sebab kita ada dua penyair. Dan soalan yang tema kita nak tanyakan adalah, seorang penyair itu apabila dia berkarya, apakah syok sendiri ataupun merupakan sebuah interpretasi dalaman? Jadi kalau ada soalan yang pertama, silakan. Terlalu awal ya? Okey, kita boleh mulakan perlahan-lahan. Tanya apa saja, tak ada masalah. Tanya undi di mana pun boleh, tak ada isu ya. Okey, kita berkenalan dengan hasil-hasil karya kerja akal. Kalau hasil kraft tangan tu kerja tangan, ini kerja akal. Boleh saya sebut begitu tak? Boleh ya? Boleh. Okey, ini dua buku yang mutakhir. Buku-buku yang lain ditangani oleh Masli NO. Sebentar, Masli NO ni bukan nama sebenar. Pada suatu waktu menjadi kegemaran banyak penulis untuk memiliki nama samaran. Barangkali sekitar tahun 70-an, orang barangkali kalau bukanlah satu trend juga, mungkin satu trend juga dengan berfikir dengan mempunyai nama samaran itu dia akan menjadi lebih misterius. Tetapi akhirnya sudah tidak misterius lagi. Ya. Nama samaran tapi orangnya dikenal. Ya. Apa nak misteriuskan? Video boleh keluar di YouTube. Tidak ada apa yang boleh disembunyikan lagi. Ya, sekarang tidak ada yang boleh disembunyikan, hanya Allah yang Maha mengetahui. Betul. NO itu apa? Di banyak tempat yang saya pergi, orang selalu bertanya, apakah sebenarnya NO? Saya selalu menjawab, ada kadang-kadang soalan-soalan atau pertanyaan-pertanyaan yang tidak perlu sangat untuk saya menjawab. Sebab walaupun hurufnya hanya 2, tetapi dia mengandungi sejumlah kesengsaraan yang sangat besar dan panjang. Jadi saya takut kalau saya menjelaskan, saya barangkali akan mengalirkan air mata. Ya. Jadi tema, saya minta tolong jangan ditanyakan pasal nama samaran itu. Sebab akhirnya kita hidup di dunia ini hanya sementara. Saya hanya ingin mengatakan kita sebenarnya hanyalah
nobody ya, bukan siapa-siapa. Jadi nama samaran itu sebenarnya ingin menyatakan di sebalik nama itu ialah kita hanya tidak ada apa-apa sebenarnya, yang ada hanya karya itu sajalah. Ya. Kalau ditinggalkan yang baik, sebaiklah. Kalau tidak, kerana itulah saya kata hanya di Sofa Putih. Sofa Putih ini tempat temu orang-orang yang sampai. Semalam kita sudah mengetengahkan frasa itu. Kalau kita ada Masli NO, kenapa Rizwan Harun mendedahkan identitinya tanpa ada menunjukkan sedikit pun keinginan untuk menggunakan nama samaran? Saya rasa saya tak perlu untuk nama samaran. Cakap rapat sedikit dengan mikrofon. Saya tak perlu nama samaran. Saya perlu berdiri dengan diri saya. Okey. Jadi bukan saya memandang dari sudut yang lain tidak pentingnya nama pena. Tapi untuk anak-anak yang merdeka seperti saya tidak perlu menyembunyikan diri saya. Barangkali penulis-penulis pada zaman lampau menulis menggunakan nama pena barangkali ada tujuan tertentu. Tapi saya sebagai apa agaknya tujuan tertentu mereka? Zaman penjajahan barangkali untuk menyembunyikan diri. Okey. Ini dikenal oleh penjajah. Okey. Tapi saya sebagai anak merdeka yang saya rasa anak merdeka, zaman merdeka dan nak menjadi penulis yang merdeka, saya tak perlukan nama pena. Okey. Jadi kita ada ini buku Rizwan Harun di sana, Tuan Punya Badan, dan ini saya Rizwan Harun. Rizwan Harun dan Masli NO merangkai kisah Merenda Kata bersama Masli NO. Dua tokoh ini bercakap soal karya mereka dan yang penting sekali yang kita akan kupas terjah lebih dalam berkait dengan puisi. Puisi ini kerja syok sendiri ataupun sebuah interpretasi dalaman. Kita belum lagi pergi ke situ. Kita bagi Abang Masli tenang dulu. Sebelum itu kita promosikan ITBM hari ini 50% potongan harganya kalau anda membeli buku ini, Inspirasi Cinta ya. Dan beli RM50 boleh terbang ke London 4 hari 3 malam. Isteri saya lama dah minta nak ke London. Belilah banyak-banyak, beli banyak-banyak. Okey, kalau saya beralih kepada kedua-dua penyair ini ya, saya tahu orang yang mungkin orang menganggap ada satu dikotomi antara bidang sastra, bidang sains. Kononnya orang yang pergi ke bidang sains itu lebih bijak, lebih pintar. Tapi saya tak setuju kerana sastra itu juga satu bentuk kecerdasan linguistik dan akliah yang cukup tinggi. Kerana itu saya nak kedua-dua penyair ini, Abang Masli baik, Rizwan baik, kalaulah ingin mendefinisikan diri sendiri dengan satu perkataan, apakah perkataan itu? Rizwan, cakap hampir dengan mikrofon. Satu saja perkataan. Apakah perkataan yang menggambarkan Rizwan Harun? Sulit sebenarnya untuk cakap. Oh, itu sudah terlalu panjang. Itu sudah terlalu panjang. Sulit perkataan yang pertama. Tak ada ya? Kompleks. Kompleks. Abang Masli, apakah ada satu perkataan menggambarkan Masli NO? Nurani. Setidak-tidaknya timbul perkataan di situ. Perkataan pertama keluar daripada Rizwan tadi, sulit itu istilahnya. Apakah sulit Rizwan dalam pengkaryaan puisi ini kerana antara kita ingin menyampaikan cita rasa tinggi, ingin cuba mendidik, dan saya bermula dengan Rizwan dulu. Apa hasrat apabila diterbit ataupun dikumpulkan buku Si Darwis ini? Perjuangannya apa? Okey, terima kasih. Saya terangkan di sini adalah kumpulan puisi saya yang kedua. Sewaktu pertama kali menulis dan sehingga kini pun pendirian saya tidak berubah. Saya tidak ada keinginan yang besar. Keinginan saya yang ingin menulis. Jadi bila sudah menulis dan diterbitkan dalam bentuk buku, tentulah hasratnya ingin dibaca oleh orang. Kalaupun tidak ramai, cukuplah untuk kelompok sastra. Itu ia berkait dengan soalan kita tadi. Seorang penyair itu cuba menginterpretasikan sesuatu ataupun syok sendiri. Mana satu? Dia melihat ke dalam atau sebenarnya dia melihat keluar? Jawapan saya boleh dua-dua. Barangkali pada peringkat awal bertolak untuk menjadi seorang penulis, mungkin bermula dengan keseronokan diri. Ya, saya mungkin bermula dengan keseronokan bermain dengan kata-kata. Jadi bila melihat orang menulis, kita juga merasakan kita boleh menulis. Jadi pada peringkat waktu itu, menulis pada peringkat awal memang timbul satu keseronokan. Tapi saya rasa bukan istilah syok sendiri sebenarnya, istilah keseronokan. Jadi bila menulis pada peringkat awal, kita rasa seronok. Tapi bila dah lama menulis, saya rasa mungkin tujuannya sudah sedikit terpinggir. Barangkali interpretasi diri itu mungkin satu gambaran yang lebih hampir. Penulis, pengarang, penyair memang ada tujuan dia bila menulis. Kalau matlamat awalnya seronok, jadi kini sudah masuk ke fasa apa? Seronok,
tanggungjawab, apa? Perjuangan. Ya, tanggungjawab dan perjuangan. Okey, dia sudah naik ke satu Sudah tingkah naik. lagi. Abang Masli bagaimana? Bermula di mana berkarya itu? Menulis sebenarnya adalah suatu dunia yang sangat sunyi. Waktu seseorang secara peribadinya, waktu saya menulis, saya sebenarnya berkata-kata dengan dinding, dengan malam yang sunyi, malam yang dingin. Tetapi percakapan-percakapan itu akhirnya ingin supaya didengar oleh publik, oleh Massa. orang lain. Tentu saja dalam hasrat ingin mengatakan sesuatu supaya didengar oleh orang lain, biasanya kita akan memilih kata-kata yang tidak akan menyinggung, yang tidak akan sampai menggambarkan kebodohan kita sendiri, walaupun pada hakikatnya memang kita adalah barangkali bodoh. Jadi kalau ditanyakan apakah sebenarnya tujuan seorang penulis ataupun dalam hubungan ini, dalam petang ini, seorang penyair menuliskan puisinya dan kemudian menerbitkan puisinya, kalau di saya ialah tidak lain, hasratnya itu untuk menyatakan, untuk bercakap dengan khalayak bahwasanya saya berkata sesuatu. Kemudian kata-kata itu sama ada mahu didengar, mahu diterima atau sebagainya, itu terserah. Ya. Sebab dalam realitasnya kita tidak boleh untuk memaksakan kehendak-kehendak kita terhadap orang lain. Misalnya hari ini misalnya ramai orang bepergian, menaiki kenderaan, menaiki bas ataupun apa saja pengangkutan menuju ke destinasi masing-masing. Kita tidak tahu apakah sebenarnya tujuan mereka pergi. Apakah mereka mahu melawat saudara mara ataupun hanya mau iseng-iseng atau hanya mau berseronok atau hanya mau syok sendiri. Dalam hubungan yang sama saya kira begitu juga persoalannya. Kita tidak tahu bila munculnya seorang penyair, apakah dia hanya mau syok sendiri atau mau menyatakan sesuatu. Tetapi kalau di saya secara peribadi, saya tidak pernah menganggap menulis puisi itu satu perkara yang, ataupun menjadi penyair itu satu perkara yang syok. Sebab kalau saya mau syok, saya tidak akan menjadi penyair. Saya barangkali akan menjadi ya yang bermula dengan G berakhir dengan O, atau misalnya menjadi yang ada apa itu, yang ada bermula dengan A yang berakhir dengan S, misalnya hidup penuh. Wah, itu saya tak tahu. Ya, Bermula A berakhir S saya tak tergambar. Ataupun yang sejenis-sejenis. Okey. Jadi kesimpulannya kalau di saya tidak. Ya. Saya tidak pernah merasa syok sendiri waktu menulis saja, dan malah waktu membacakan saja. Saya nak tanya dengan Abang Masli ya, sebab Abang Masli menyebutkan tadi bahawa ingin berkata-kata. Tetapi puisi ini agak kompleks kerana kata-kata maksud itu disampaikan secara puitis, tidak mendadak begitu. Ada waktunya kata-kata Masli itu disalah tanggapi oleh khalayak yang cuba dihubungi. Itu tidak dinafikan. Sebab seorang yang membaca sebaris puisi akan mempunyai pelbagai tafsiran. Namanya sudah kan, puisi itu menyediakan makna yang pelbagai, yang tidak hanya makna tunggal. Sebab kalau tampilnya sebuah puisi ke tengah khalayak, dia hanya menyediakan makna-makna yang tunggal, dia sudah bukan lagi puisi. Dia sudah menjadi slogan dan menjadi alat-alat propaganda. Maka disitulah hebat dan kayanya puisi. Seorang yang membacakan barangkali mentafsirkan begitu, mentafsirkan begini, dan seorang penyair tidak boleh menghalang pembaca ataupun khalayak untuk mentafsirkan puisi yang telah dihasilkan. Jadi tidak ada benar atau salah mengatakan oh makna ini salah, makna ini salah. Jadi kalau 100 orang yang membaca sebuah puisi, 100 makna yang kita dapat. Maka disitulah hebatnya sebuah puisi. Dan Abang Masli tidak ada masalah kalau ditafsirkan menyimpang daripada niat asal. Terserah aja. Masli NO. Ya, terserah aja. Tak ada isu di situ ya. Tidak ada, sebab tidak ada lesen yang mengatakan bila sewaktu saya menulis puisi negeri ini anak, tafsirnya harus begitu. Tidak ada. Okey. Tafsirlah apa saja, terserah anda tuan-tuan dan perempuan. Sebab pembaca adalah memiliki wilayah kekuasaannya sendiri. Penyair memiliki wilayahnya dengan puisinya. Tetapi sewaktu menyerahkan ataupun memberi maknanya kepada sebuah karya,
kekuasaan itu terletak kepada pembaca, bukan lagi sudah diserahkan kepada khalayak untuk menilainya. Okey, sementara saya nak membuat sedikit promosi jemput minum, teh tarik ni penat saya buat, dah sejuk lah. Sila ya. Saudara Rizwan ya, saya bertanya kembali tentang buku Si Darwis. Ini antologi yang kedua. Ya. Jadi saudara Rizwan tadi bermula dengan menggambarkan katanya eksplorasi perjalanan seni karya Rizwan ini bermula dengan seronok-seronok, kemudian dia naik ke satu takah bila mana penerimaan masyarakat itu sudah sampai. Justru sudah ada satu beban yang lebih besar, kepertanggungjawaban, perjuangan. Jadi pada peringkat mana morfosis perjuangan itu berlaku daripada sekadar mencuba-cuba seronok-seronok hingga tiba ke peringkat ini? Ya, saya tidak melihat barangkali masyarakat khalayak pembaca yang meningkat dari segi taraf dan lain-lain. Tapi proses perjalanan dalam bentuk penulisan yang walaupun barangkali tak telah panjang sahabat saya secara Masli, tapi sekitar 16-17 tahun dalam bidang penulisan, saya fikir saya melihat pada diri. Jadi bermula dengan keseronokan sebab melihat orang menulis, kita pun nak menulis. Tapi semakin lama saya berfikir dan merenung pada diri, untuk apa aku nak menulis? Jadi saya perlu menetapkan sesuatu, walaupun bukan matlamat tetapi dipanggil untuk diri saya kehendak naluri. Kehendak naluri. Kenapa perlu hendak menjadi penulis? Nak menulis pula nak menjadi seorang penulis puisi. Penyair kononnya. Kedengarannya itu introspektif, tapi menariknya kerana Rizwan memulakan dengan sedikit caption dia dalam buku ini, untuk sekuntum kembang di taman jauh dan 4 layang-layang kecil yang sering tersangkut di ranting kalbu. Jadi di situ katanya tadi introspektif, tapi ini ditujukan secara retrospektif. Bagaimana dijelaskan itu? Itu satu bentuk. Jadi siapa yang tersangkut ini dan siapa yang kembang ini? Itu satu bentuk dedikasi lah. Okey. Saya jangka isteri dan anak-anak barangkali. Oh, tengok saya boleh tafsir Pak Masli. Pandai juga saya menafsir ini. Jadi artinya kalau sudah boleh mentafsir bermaksud sebahagian diri penyair tidak ada rahsia. Wah, sudah ditelanjangkan. Tidak perlu YouTube kan? Tak perlu. Puisi pun sudah cukup untuk menggambarkan perilaku. Jadi katanya tadi bila dikatakan untuk diri ya, saudara Rizwan mungkin menulis asalnya untuk diri. Pada peringkat mana yang didapati bahawa walaupun melihat ke dalam, rupa-rupanya terpacul keluar juga nilai itu, dan pembaca macam tadilah disebut soal ranting kalbu, layang-layang kecil, kembang, tapi akhirnya terzahir juga apa yang cuba bagaimana saudara Rizwan melihat dinamika hubungan penulis dan juga pembaca itu? Saya rasa tidak ada halangan di antara seorang pengarang dengan khalayak pembaca, walaupun sering disebut bahawa istilah penyair sering memasuki kamar sendiri. Bila menulis pun memasuki kamar sendiri, bila menghantar karya pun dalam bentuk yang sangat sendiri, sangat sepi, dan kadang-kadang perlu berbagai penafsiran. Tetapi saya fikir tidak ada halangan atau pembatasan yang menggalang hubungan antara pengarang dengan pembaca. Jadi memang betul introspeksi diri, tetapi kadang-kadang satu penghantaran isyarat melalui kata-kata ataupun melalui ukiran karya sebenarnya sudah menggambarkan bahawa nurani penyair terhantar bersama karya. Jadi bila kita menghantar sesuatu yang jernih untuk khalayak pembaca, sebenarnya tidak ada kekangan yang melangsungkan hubungan khalayak dengan pengarang. Bila mereka masuk ke kamar untuk menghasilkan karya, tadi Abang Masli kata berbicara dengan dinding, kipas, logo dan segala macam, tidakkah itu satu bentuk isolasi? Jadi bagaimana mereka boleh relevan kepada khalayak? Apa yang saya katakan tadi itu adalah dalam konteks atau dalam hubungan proses penciptaan seorang penyair. Walau bagaimanapun, saya kira di realitas setiap orang setiap hari memasuki banyak kamar. Kamar kecil. Kamar kecil, macam-macam kamar. Malah di dalam dirinya sendiri juga ada beberapa kamar yang kadang-kadang terlupa untuk dimasuki. Cuma kadang pada kenyataannya,
kebanyakan kita mudah lupa, terutamanya orang-orang Melayu. Mereka memasuki kamar saban hari, kamar-kamar, kamar diri, kamar pelbagai, tetapi mereka terlupa untuk bercakap dengan dirinya. Maka sebab itulah kita menjadi mudah sekarang, ya, dalam keadaan seperti sekarang, mudah menjadi pemarah, mudah menjadi pendendam, mudah menjadi pendengki. Walhal kalau kita memilih ruang dan waktu yang sebenarnya sangat sedikit untuk terlalu benar-benar deep ataupun benar-benar dalam, untuk masuk ke dalam kamar-kamar diri dan melihat, merenung dan bercakap dengan dirinya sendiri, saya fikir kita boleh menjernihkan beberapa perkara, supaya kita tidak lagi menjadi dipisahkan oleh lambang-lambang partai ataupun dikecohkan oleh tokoh-tokoh ataupun jenis-jenis pemikiran. Maka saya fikir semua orang mempunyai ciri untuk menjadi seorang penyair yang baik. Saudara sendiri juga mempunyai ciri menjadi seorang penyair yang bagus dan baik. Cuma lagi potensi-potensi ini tidak dikembangkan, tidak dilatih. Sebab barangkali kita terlalu dimomokkan. Menjadi penyair itu orangnya suka syok sendiri, suka melamun di atas batu berjam-jam kononnya untuk melahirkan sebuah puisi. Walhal pada hakikatnya untuk menulis sebuah puisi yang benar-benar merenung, saya fikir tidak perlu berhari-hari merenung di atas batu di pantai manapun. Di dalam diri pun sudah cukup untuk kita merenung. Saya fikir begitu. Mengelamun di atas batu dan bantal, pilih saja di mana, kamar kecil atau kamar besar. Abang Masli menyebutkan tadi soal kalau kita menyelongkar ke semua kamar yang ada di dalam diri, kita tidak wajar menjadi pemarah, pendendam. Apakah itu berarti seorang penyair yang sampai ke tahap dalamnya yang asasi itu tidak akan marah, tidak akan berdendam? Apakah itu? Pada akhirnya saya fikir puisi dan dalam konteks atau dalam hubungan yang besar, seni dan sastra akhirnya boleh mengajak manusia untuk menjadi lebih manusiawi. Saya fikir begitu. Datanglah apa saja pun, tetapi akhirnya atas nama sastra dan seni, kita tidak sepatutnya dipisahkan oleh atas nama kaum, pahaman dan sebagainya. Kita boleh menjadi universal, menjadi sejagat atas nama seni dan sastra. Okey, seketika nanti kita akan minta Masli dan juga Rizwan untuk memetik satu daripada puisi yang ada ini, dan mungkin kita akan cuba meminta mereka memberikan interpretasinya, maksud yang cuba dibawakan. Namun anda ada ruang untuk bertanya soalan bagi melayak akan mendapat 20% diskaun potongan harga. Jadi kalau ada soalan, terus saja maju ke mikrofon ini, pintas saja apa yang saya cakap, peduli persetankan Syed Munawar. Ini adalah merupakan sofa putih milik kita, kita warnakan ikut sesedap rasa. Silakan. Ini peminat Tegar ini, hari pertama sudah bertanya soalan kan? Kena bagi 2 kupon ini, Zini, 2 kupon untuk adik ini. Silakan. Selamat tengah hari. Saya ada 2 soalan untuk saudara Rizwan dan saudara Masli. So, soalan pertama, sejauh manakah saudara puisi saudara Masli dan juga saudara Rizwan itu bersifat autobiografi? Maksudnya, adakah suara yang bercakap dalam puisi itu jauh berbeza atau ada banyak bersamaan dengan penyair itu sendiri? So, soalan kedua, saudara Masli tadi ada cakap bahawa sastra dan seni itu harus membawa manusia ke arah membangunkan nilai kemanusiaan, begitu kan? So, jadi adakah itu maksud bahawa puisi itu tidak harus bersifat menghiburkan kepada pembaca? Jadi sebab kita selalu dengar bahawa puisi itu sukar, puisi itu susah untuk difahami oleh pembaca. Jadi adakah puisi yang suka itu saja puisi yang dikatakan bagus atau penyair? Jadi adakah unsur hiburan di pihak pembaca itu tidak penting? Bagaimana dengan puisi yang tak ting sampai beberapa rangkap ya? Bagaimana interpretasinya? Jadi terima kasih. Tak dapat nama tadi, siapa nama tadi? Wan Noor Azri. Jadi mungkin saudara Rizwan dahulu untuk memberikan pandangan balas. Satu, autobiografi. Yang kedua, adakah puisi yang sukar saja yang bagus? Tidak ada elemen hiburan di situ. Rizwan. Saya jawab soalan yang pertama tentang sejauh mana puisi bersifat biografi. Pada saya tidak semua puisi bersifat biografi. Retrospektif diri disebutkan. Sebab kalau kita melihat hal-hal yang di luar kamar pengarang,
terlontarlah jauh-jauh sifat biografi ataupun autobiografi. Jadi barangkali pemilihan kata-kata itu barangkali bersifat pribadi, itu saja pada saya. Jadi kalau tengok melihat pada isu, kalau kita baca tentang isu-isu yang bersifat sejagat, ia sudah terlontar luar daripada diri pengarang. Jadi pada saya itu sudah terputus di antara puisi yang bersifat biografi dengan bentuk umum. Jadi dia ada ini lah. Jadi puisi sukar dan puisi yang menghiburkan. Puisi sukar dan puisi yang menghiburkan. Adakah puisi yang sukar saja dikatakan puisi yang bagus? Pada saya tak. Itu saja. Silakan Abang Masli. Soalan yang sama. Kalau di soalan yang berhubung dengan autobiografi, penyair biasanya menulis adalah sesuatu yang dekat dengan diri dan yang sangat menyentuh dirinya. Cuma sewaktu dia menulis, dia mempunyai kepintaran-kepintaran untuk menyembunyikan supaya tidak terlalu kelihatan diri. Sebab di dalam sebuah puisi, kalau kalau di dalam sebuah puisi yang tulen, yang ikhlas, diri itu tidak penting. Penonjolan diri penyair ataupun kisah hidup pengarang, pengakuan-pengakuan penyair itu bukan menjadi maudhu ataupun topik yang utama. Tetapi ialah apakah pesan-pesan yang ingin disampaikan kepada khalayak pembaca. Walau bagaimanapun, kita tidak boleh menolak sama sekali dengan mengatakan, hubungan di antara sebuah puisi dengan penyairnya tidak ada hubung kait. Dia masih mempunyai asas. Cuma kalau kita melihat di puisi yang benar, biasanya penyair yang tulus, dia tidak ingin menonjolkan atau mendahulukan pribadinya, tetapi dia ingin mendahulukan biarlah puisinya berbicara, bukan dirinya yang berbicara. Kalau di soalan kedua, puisi membawa harus menjadi jambatan kepada kesejagatan manusia. Tetapi yang mungkin timbul soalnya, puisi yang mudah difaham, puisi tidak mudah. Kalau ditanyakan di saya tidak begitu menghirau soal puisi ini kabur, sulit difaham atau mudah difaham. Yang kita ingin melihat, apakah sebuah puisi ini ditulis dan berbicara dengan tulus, jujur ataupun tidak. 1,000,000 orang, 1,000 orang ataupun sekian jumlah penyair di Malaysia boleh menceritakan mengenai kebobrokan sosial, masalah sosial atau ketidakadilan atau diskriminasi. Tetapi di realitasnya bagaimanakah kehidupan ataupun perilaku sebenar penyair itu? Sebab akhirnya orang akan melihat juga ada pengakuan-pengakuan sebagai penyair itu, penyair ini, akhirnya orang akan melihat di praktikalnya apakah penyair yang mengucapkan ini akhirnya benar atau tidak pengakuan-pengakuan di dalam puisi ini. Jadi kalau di saya, bukan soal puisi mudah, puisi sukar, puisi absurd atau segala macam. Yang penting saya akan melihat, ingin mencari puisi yang benar-benar tulus, yang ingin berkata apa adanya dan tidak ingin berlagak mengatakan bahawasanya dia lebih tahu dari orang yang bukan penyair. Kita boleh lihat kejujuran daripada persembahan puisi. Kalau ditanya di saya, kejujuran tidak boleh dilihat, kejujuran boleh dirasa. Sebab wajah manusia adalah cermin, perilaku tubuh manusia adalah cermin. Cermin-cermin itu akhirnya menggambarkan dia mengucapkannya dengan tulus atau tidak. Itu di persepsi dalaman pribadi. Namun semua orang boleh mengatakan, oh tidak, saya sangat jujur, saya sangat tulus. Semua orang boleh mengaku. Tetapi akhirnya sama juga macam tadi, penafsirannya dipulangkan kepada pembaca untuk menilai jujur tidaknya. Tetapi penjelasan Abang Masli itu membawa kepada banyak persoalan lain yang saya akan majukan kepada Rizwan. Di dalam gambaran penjelasan Abang Masli itu mengatakan bahawa ada waktunya penonjolan diri itu terzahir, kemudian cuba disembunyikan lagi kerana yang lebih penting adalah maksudnya, bukan soal diri pengkarya itu. Apakah pernah berlaku kepada Rizwan prosesnya, dalam proses pengkaryaan itu cuba dibuat merasakan, oh ini tidak sesuai, perkataan ini harus dikeluarkan kerana ini bukan aku,
Lalu yang penting maksudnya pernah berlaku, dan kalau mungkin boleh kita kongsikan momen itu. Prosesnya barangkali mungkin hampir serupa dengan saudara Masni, walaupun kadang-kadang proses kreatif di antara seorang penyair dengan seorang penyair mungkin tidak sama. Ya. Tetapi saya rasa kedapatan persamaan itu mungkin ada. Jadi pada saya sebenarnya bila berlaku proses penulisan, kita menulis tidak ada halangan, dia terus lahir dari hati, di nurani kita, dari kalbu. Jadi proses selepas itu barangkali mungkin kita akan melihat penyesuaian, letak duduk, pemilihan kata, diksi, dan lain-lain. Sebab itu puisi walaupun bentuknya ringkas, pendek, dan bila sekali dilihat boleh ditulis, senang ditulis, dan bahkan semua orang akan mengaku boleh menjadi penyair, tetapi ia sulit sekali. Jadi tidak semua orang boleh menulis puisi, itu maksudnya? Saya meletakkan begitulah, sebab untuk meletakkan bahawa puisi itu memang di tahap yang tertinggi, memang saya perlu perkatakan memang tidak semua orang boleh menulis puisi, walaupun hakikatnya, realitinya ramai orang mengaku boleh menulis puisi. Okey. Kita akan tanya kepada khalayak yang hadir ini nanti. Kalau ada soalan lagi silakan terus maju saja ke mikrofon yang disediakan. Dan ya, silakan. Tolong perkenalkan nama. Saya Saidun Ibrahim. Siapa? Saidun Ibrahim. Saidun, okey, silakan. Ini saya cuma akan memberi sedikit pendapat lah. Silakan. Apa yang diutarakan oleh saudara panel tadi mengenai karya yang telah digarap oleh penyair. Saya rasa ini ada berkaitan dengan perasaan hati dan harga diri. Jadi ini memang berkait rapat. Seandainya perkara ini tak ada, memang sesuatu hasil karya itu tidak akan tercipta. Jadi dalam hal ini saya berpendapat bahawa setiap hasil seni itu yang pentingnya telah dinilai oleh pencipta itu sendiri. Ya, yang pertama, sebelum dia diedarkan kepada orang yang kedua ataupun orang yang ketiga. Jadi dia tetap mempertahankan apa yang telah digarapkan di dalam hasil kerja, sama ada di media mana. Jadi ada satu contoh, sekiranya penyair itu mencantikkan macam hantu sebagai kata, tapi bukan penghuni hantu, tapi hantu di dalam bentuk sastra. Dia tetap akan memperkatakan hantu itu ada nilai yang tinggi, estetika yang tertentu. Itulah pendapat saya. Jadi lagi satu, setiap penulis dia memang tidak mempunyai rendah diri. Itulah, tidak mempunyai perasaan rendah diri. Bila perasaan rendah diri tak ada, jadi secara tak langsung bertolak dari sini timbullah perasaan-perasaan ego yang tidak dikawal oleh perasaan itu sendiri. Okey. Jadi sekian, terima kasih. Terima kasih Encik Saidun. Gambarannya saya menangkap satu frasa yang penting, bahawa puisi itu gambaran harga diri. Dan kita tahu harga dirinya ada yang tinggi, ada yang rendah. Sebelum tu Encik Saidun layak untuk dapat kupon. Sudah dapat ke kuponnya? Sudah ada ya. Itu daripada Syida. Terima kasih Syida. Bercakap soal harga diri ini, bererti semakin tinggi nilai harga diri seseorang itu, ianya akan terzahir. Tadi digambarkan kejujuran itu boleh dirasa. Apakah harga diri itu juga boleh dirasa daripada karya-karya puisinya, Pak Masli? Kalau di saya, harga diri tinggi atau rendah itu bukan orang yang mengukur, yang menentukan. Harga diri itu nilainya itu ditentukan oleh pribadi. Barangkali bagi setengah orang berdusta itu bukanlah satu perkara yang jejas harga dirinya. Jadi begitu. Setengah orang kata berdusta itu perlu dalam politik. Perlu. Ataupun yalah. Walau bagaimanapun, saya fikir harga diri itu apapun akhirnya akan harus pergi kepada hakikat kita sebagai manusia. Itu sajalah. Jadi kalau misalnya kita mendakwa atau mengaku harga diri kita terlalu tinggi, tidak boleh diperkatak-katikkan, tetapi kalau hakikatnya kemanusiaan kita dan hubungan kita sebagai manusia dengan Maha Pencipta itu tidak terpelihara, saya fikir dakwaan itu akhirnya tidak memberi apa-apa arti. Rizwan mungkin menjawab ataupun memberikan pandangan balas kepada Cik Saidun tadi. Terima kasih. Sebenarnya satu pandangan yang
Baik, saya melihat tentang harga diri bila menulis berbalik seperti kata saudara Mas tadi, kejujuran. Okey. Jadi kita tidak menilai, kita tidak akan nak bercakap bahawa harga diri kita begini-begini, dan kita juga tidak akan berkata kita tidak ada. Rizwan cakap hampir dengan mikrofon. Tak kuat ni. Harga diri. Kita tidak bercakap tentang harga diri kita. Orang yang menentukan harganya. Kita ada harga diri, tapi kita tidak mewar-warkan bahawa harga diri kita begini-begini. Ya. Tetapi saya fikir seperti cakap Saudara Masli tadi, ketulusan, kejujuran itu sebenarnya adalah satu cermin untuk harga diri bagi seorang pengarang. Ya. Itu realitinya. Saya ingin berbalik kepada soalan tadi, soal karya yang sukar dan hiburan. Kepada dalam kacamata seorang penyair, khususnya Masli dan juga Rizwan, apakah hiburan di dalam sesebuah puisi? Di mana datangnya hiburan itu? Maksudnya kah? Diksi baik kata prosanya kah? Ataupun keseluruhannya kah? Ataupun melihat, oh ini penyairnya, ini puisinya, dan package itu macam American Idol itu kan dia package. Ya, jadi bagaimana bila melihat puisi rasa terhibur itu, di mana hiburannya itu datang dari mana? Rizwan? Saya bermula begini, pada peringkat awal dulu, ketika mula menggemari bidang sastra, memang sebahagian besar karya yang saya baca, sebahagian pengarang memang saya tak faham langsung. Tetapi di situ dah terletaknya satu nilai etika ataupun keindahan yang menangkap bahawa walaupun kita tak faham, tapi kita terhibur di situ. Mengapa? Pada waktu peringkat awal, contohnya saya sangat suka mengikuti puisi-puisi Zain sendiri, Zain Kasturi dan juga Saudara Masli. Bila kita baca apa sebenarnya yang diorang tuliskan ini sebenarnya tak sampai pun pada kita, tapi kita rasakan satu nikmat yang padat yang tak boleh kita gambarkan, bahawa walaupun tak faham tapi aku suka, kita suka. Dan akhirnya sampai sekarang pun saya merasakan bahawa sebenarnya yang sukar itu nikmat juga lah. Kita rasa kepuasan, keseronokan, walaupun hanya barangkali pengarang di mungkin yang faham dengan simbol-simbol ataupun imej-imej yang cuba dihantarkan untuk kita sebagai pembaca. Tapi kita mengakui hakikat bahawa walaupun itu sukar, tapi kita nampak kejernihan kata-kata dan pilihan diksi yang disusun dengan baik oleh seseorang penyair. Kita sebenarnya tidak perlu meletakkan kotak-kotak bahawa yang sukar ini ataupun yang tidak sukar ataupun yang paling tidak sukar dalam kotak-kotak yang berasingan. Sebenarnya puisi itu satu dan luas. Jadi puisi selamanya akan tetap menjadi puisi, walaupun letak dalam kotak-kotak yang sukar ataupun yang tidak sukar, tapi akan ada satu ruang, satu jalan yang akan mempertemukan bahawa puisi ini menjadi satu jalan yang lurus, yang jernih. Saya suka bila Rizwan mengatakan bahawa nikmatnya itu pada kesukaran untuk memahami. Kerana ada ada satu ungkapan mengatakan, when bitterness is at its extreme, sweetness follows. Apabila kesukaran itu tiba kepada puncaknya yang tertinggi, selepas itu kemanisan akan segera tiba. Mungkin itu yang cuba digambarkan. Abang Masli, bagaimana hiburan dalam konteks menikmati sebuah puisi itu datangnya dari mana? Saya suka menyambut persoalan ini dengan satu persoalan yang lain. Ini pendekatan Socrates ini. Apakah sebuah puisi itu sebenarnya menyediakan hiburan? Kalau misalnya benar sebuah puisi itu menyediakan hiburan yang bagaimana? Saya tidak fikir orang membaca karya-karya sastra yang tulen untuk mendapatkan hiburan. Saya tidak. Tetapi kalau misalnya masih ada orang dia mengatakan dia membaca karya sastra kerana mahu mendapat hiburan, kita tidak boleh melarang. Tapi saya fikir peratusannya lebih besar. Orang membaca karya sastra, termasuk puisi lah, bukan untuk mencari hiburan. Sebab sebuah karya sastra yang baik, pada akhirnya dia menyediakan kesan keseluruhan, yang dimana di dalam itu merangkumi segala macam bentuk rasa selesa, rasa marah, rasa cemburu, segala macam rasa. Dan bauran dari pelbagai rasa inilah yang mendatangkan suatu macam pengalaman yang kita panggil pengalaman puitis.
Itu saja jawapan. Okey, sebenarnya setiap satu jawapan yang disampaikan oleh kedua-dua panelis ini menelurkan soalan-soalan yang berturutan. Tapi saya ingin memberi laluan jika ada kalian tuan-tuan yang hadir ini juga bertanyakan soalan, manfaatkan mikrofon yang disediakan. Selamat datang ke ITBM. Mentelahan bersama dengan dua orang penyair ini adalah soal puisi, apakah ia merupakan satu pengalaman syok sendiri ataupun interpretasi dengan makna yang lebih dalam. Itu temanya. Tapi boleh bertanya apa saja. Mikrofon disediakan. Abang Masli tadi, jemput minum, silakan minum. Abang Masli tadi sebut satu perkataan yang pada saya besar. Kesan. Ya, makna puisi itu juga kalau didatangkan secara jujur, ia boleh memberi kesan. Soalan saya, di dalam pengamatan tuan-tuan berdua, apakah boleh ditunjukkan satu puisi yang pada hemat tuan-tuan, puisi ini maksudnya sedemikian dan ia telah menyampaikan kesannya dan boleh dirasa dalam konteks pengamat dan penikmat. Kalau ada puisi itu apa? Soalan ini segera mengingatkan atau membawa kenangan saya jauh ke beberapa tahun. Sebelum kita merdeka, ada seorang penyair yang sudah Allahyarham menulis sebuah puisi judulnya Malaya Pasti Merdeka oleh Afrini Adham. Di sini sudah jelaskan menggambar bahwasanya wawasan dan harapan cita-cita seorang penyair itu sudah lama mendahului zaman. Kita belum merdeka, dia sudah menulis Malaya Pasti Merdeka. Itu sudah jelas. Menggambarkan bahwasanya puisi itu bukan hanya main-main, iseng-iseng atau untuk seronok-seronok. Rizwan bagaimana? Ada puisi yang memberikan dampak sebesar? Saya sudah, bila soalan tadi sudah tergambar, saya ada persamaan dengan saudara Masli. Okey. Puisi yang sama juga. Memang puisi itu yang paling Great minds think alike. Itu hakikatnya dan terzahir di sini. Sebab itu saya kata di sofa putih ini kita seronok kerana kita bertemu dengan panelis yang sampai. Istilah sampai itu dalam inverted comma. Ya, Rizwan. Puisi Pak Afrini itulah puisi yang sebenarnya kalau kita nak ukur, itulah puisi penyair yang boleh saya letakkan kalau tidak paling lah, tidak paling, yang sangat-sangat menurut zaman. Kalau itu paling, maka yang modernnya, yang kontemporarinya ada yang mungkin berbekas menjelang 5 Mei. Misalnya. Saya tidak. Rizwan sudah tersenyum di situ. Saya ingin mencelah di situ. Misalnya sastrawan negara kita yang terbaru dinobatkan, Datuk Bahazin, menulis sebuah puisi, Surat 1 Januari 2000. Kalau kita melihat puisi yang ditulis oleh Datuk Bah, sebahagian ramalan-ramalan yang ditulis puluhan tahun sebelum itu, sebahagiannya terjadi pada waktu ini. Jadi seorang penyair itu sebenarnya memiliki wawasan yang sangat jauh dan tinggi terhadap bangsa dan negaranya. Dia tidak hanya bermain-main. Jadi kalau membicarakan persoalan politik juga, saya kira penyair tidak menyatakan politik sebagai person, tetapi dia masih juga kembali melihat politik, isu-isunya adalah sebagai sifat-sifat yang sejagat, yang tidak mengenal batas kaum, agama, tetapi melihat manusia adalah sebagai sejagat. Penipuan, todongan ataupun pengkhianatan tidak hanya berlaku di wajah bernama Melayu, tetapi juga barangkali di Amerika Latin juga. Maka sebab itu kebanyakan seniman yang sadar diri memilih untuk bicara tanpa ada batas-batas ras atau geografi, tetapi memilih untuk bicara, menemakan karya-karyanya secara sejagat. Ada seniman yang tidak sadar diri. Malah penyair-penyair yang palsu juga ramai, bergentayangan seperti Pontianak juga ada. Okey. Saya tak pernah. Rizwan, ada penyair Pontianak. Tadi ditanyakan soal hantu tu, kita tahu ada pengundi hantu. Jadi, apakah ada penyair Pontianak dalam analogi yang dibawakan oleh Saya suka dengan sinikal analogi saudara Masli. Terimat melihat apa yang saya cakapkan tadi. Puisi tidak mudah untuk ditulis, tetapi semua orang merasakan boleh menulis puisi dan mengaku boleh menjadi seorang penyair. Okey. Jadi betul lah kata saudara Masli, memang ada lah penyair yang palsu, yang kalau kita sebutkan agak kasar bunyinya kan palsu,
Pontianak. Ya. Tapi penyair Pontianak ini bergentayangannya di mana? Kalau Di mana premisnya? oleh kerana saya yang mengeluarkan definisi atau istilah ini, kan biasanya kalau Pontianak atau kalau di Terengganu itu dipanggil putaran gas. Ini makhluk yang terbang waktu orang melahirkan anak, dia akan terbang, ususnya bergentayangan begitu, dia tidak mempunyai kaki. Jadi mudah saja kalau saya mengatakan penyair-penyair yang palsu, kemudian dia mencapai satu tahap menjadi penyair yang Pontianak, dia ini tidak memiliki asas atau jejak tapak untuk berpijak. Tidak ada pelabuhan, tidak ada landasan. Dia mau landasnya di mana? Dia berpijaknya di mana? Okey. Kalau hari ini orang bilang mengenai itu, dia ikut itu. Kalau besok orang bilang itu, dia ikut itu. Dia tidak mempunyai prinsip pegangan yang jelas. Dia hanya menjadi seperti lalang yang mudah mengekor. Okey. Secara peribadi saya belum tergambar di mata kepala saya di mana tempatnya. Apakah kita menuding kepada penyair indie, Saudara Rizwan? Tidak juga. Kerana penyair indie ini punya falsafahnya sendiri. Bagaimana Abang Masli? Sebenarnya generasi-generasi bukanlah tudingan. Kadang-kala di tengah hidup masyarakat yang semakin menggemari sensasi, kita begitu mudah untuk mensaksikan banyak hal. Kalau misalnya kalau orang memilih jadi penyair, syok sendiri. Wahal alasannya sangat tidak kukuh. Di mana syoknya? Bagaimana syoknya? Saya fikir setiap generasi, sama ada generasi Y atau generasi Z, mereka haruslah diberi peluang untuk tampil, memperkenalkan diri dan belajar untuk menjadi dewasa. Setiap orang akan melalui proses itu. Kita tidak boleh menghalang, generasi Y tidak boleh tumbuh sebagai penyair, generasi Z tidak boleh tumbuh sebagai penyair. Mereka harus dibebaskan tumbuh. Hanya kalau ditanyakan di saya, kehadiran mereka yang sebagian karya-karyanya saya bacakan juga, mereka tidak harus dituding, kamu harus begitu, kamu harus begini. Tetapi mereka sepatutnya dan wajar lahir sebagai diri mereka, menyatakan kegelisahan generasi mereka. Mereka tidak perlu menjadi orang yang 50-an, tidak. Mereka perlu menjadi mereka. Sebab di generasi saya ingin mendengar anak-anak muda bicara, kalau kegelisahan mereka apa, kalau kerinduan mereka apa. Jelas saja apa saja yang mereka nak merindukan, sama ada itu erotismanya atau sama ada vulgarnya, itu terserah. Itu kan gambaran-gambaran daripada generasi urban atau generasi yang lahir pada hari ini. Kita tidak boleh menuding dan menghalang mereka tumbuh dalam suasana mereka. Tumbuh dalam suasana itu, dan mereka cuma haruslah diajak supaya menjadi diri mereka. Mereka tidak perlu menjadi orang itu orang ini. Jadilah diri kerana sendiri. ekosistemnya sebegitu, erotismenya apa juga, YouTube-nya apa juga, maka itulah yang akan mewarnai gaya fikir mereka. Kita bersama Masli NO dan juga Rizwan Harun. Kalau anda masih punya soalan, kita ada 3 minit berbaki bersama kedua-dua tokoh ini bercakap soal puisi dan apakah seorang penyair itu seorang yang syok sendiri ataupun seorang yang punya interpretasi yang dalam. Ada banyak lagi soalan yang dalam yang setengahnya mungkin tidak menyelesaikan. Tetapi saya persetankan itu semua kerana saya yakin sofa putih ini tujuannya adalah untuk kita warnai bersama. Jadi kalau tuan-tuan punya soalan dengan warna-warni yang tersendiri, silakan. Kita raikan apa juga. There is freedom of speech. Tidak ada masalah. Kedua-duanya boleh menangani persoalan-persoalan itu. Jadi kalau ada, terus saja maju ke mikrofon dan 20% diskaun akan disediakan. Dalam seketika nanti saya nak minta kedua-dua tuan-tuan berdua untuk memetik daripada puisi antologi yang diterbitkan di sini di ITBM. Saya meyakini bila bercakap soal tema syok sendiri ataupun interpretasi ini, yang harus kita perjuangkan adalah substance-nya itu, inti terasnya. Jadi bukan semata-mata sesuatu yang sifatnya hedonistik, yang semata-mata untuk suka-suka, tetapi bahan yang ada inti saja ingin diangkat. Dan saya yakin bahawa isi yang harus diangkat itu perlu tumbuh dalam suasana dan ekosistem itu tadi. Dan benihnya boleh kita lihat dan tuding dari sekarang apabila cabang pucuk mudanya itu sedang terbit. Jika tidak menyebut nama kalian berdua, Abang Masli tidak menyebut nama Rizwan dan Rizwan tidak menyebut nama Masli, siapakah dua nama yang harus
dua nama penyair yang harus kita mata-matai. Kalau di bagian kepada di saya ialah saya tidak ingin menamakan, sebab menyebutkan sejumlah nama kadang-kadang menjadi satu kalau tersilap menyebutnya menjadi satu dosa sejarah yang sangat besar. Sedang direkod ini ya. Ya. Saya selalu memperhatikan siapa saja penyair, muda atau tua, mereka tulus atau tidak berbicara di dalam puisinya. Jadi siapa saja penyair, generasi mana pun dia datang, kalau mereka adalah orang-orang seperti itu, merekalah orang-orang yang wajar dikenang di dalam sejarah. Kesohoran, gelar, pangkat, segala macam, kekayaannya tidak akan berarti apa-apa. Sebab akhirnya setelah dia pergi, karya-karya puisinya yang tulus, yang berbicara seperti apa adanya, itulah yang akhirnya dicari dan malah untuk mengubat duka lara bangsa Melayu yang barangkali sedang dilanda gelisah. Ya. Abang Masli sangat berhati-hati memilih bait-bait kata, dan saya boleh bayangkan bagaimana dia ingin menurunkan undinya 5 Mei nanti. Mungkin di kotak undi itu berpuisi terlebih dahulu tentang untung nasib bangsa. Rizwan bagaimana? Saya bila Saudara Masli cakap tentang dosa sejarah, rasa bersalah tiba-tiba. saya pun jadi menggigil juga. Sebenarnya betul cakap Saudara Masli, tetapi saya teringat seputar hampir 15 tahun dahulu, saya pernah bertanya satu soalan pada arwah Allahyarham Ki Alis Taib. Tolong namakan pada saya 2 orang sahaja penyair. Kebetulan sama seperti sama. Dua orang saja penyair yang barangkali di mata Saudara Ki Alis punya inti, akan memberi warna untuk sastra kita. Saya tanya begitu, akan memberi warna untuk sastra kita. Terdiam juga sekejap, barangkali mungkin memikirkan seperti cakap Saudara Masli, takut dosa sejarah itu. Selepas itu barulah Allahyarham bercakap 2 nama itu, Saudara Zain Kasturi dan Rahimuddin Zahari, dan ditambahkan dengan satu ayat, berikan masa kepada mereka 10 tahun lagi, ketika itu 15 tahun yang lampau. Berikan mereka 10 tahun lagi, Zain dan Rahimuddin akan menjadi orang besar dalam sastra Melayu. Dan itu sedang tercorak. Dan sekarang barangkali coraknya sangat cantik sekarang, makin cantik. Kalau untuk ditanyakan kepada saya 2 orang sekarang, saya tak berani bercakap. Nanti dosa sejarah? Bukan. Tinggal lagi saya melihat beberapa orang penyair yang barangkali mungkin sezaman dengan saya, yang sepatutnya ada ruang yang lebih besar untuk mengepakkan sayap mereka. Saya melihat Saudara Lutfi Ishak, walaupun hanya lahir dengan satu kumpulan puisi kafenya itu, tapi saya nampak impaknya. Dan saya juga melihat Saudara Salman Sulaiman. Salman dan Lutfi, itu nama yang disebut oleh Rizwan ya. Bila bersama dengan 2 orang yang cerdik, saya rasa ada soalan. Nak dapat kupon juga? Layak. Kita cuma ada 1 minit berbaki, silakan. Saya ingin bertanya tentang bila Saudara Masli menyebut tentang kejujuran bila menulis puisi. Kerana bila berkarya tentang menulis bahan-bahan komersial, engagement dengan khalayak itu lebih penting. Tetapi apabila Saudara Masli menyebut tentang kejujuran dalam berkarya, dan saya ingin tahu apabila puisi itu ditulis untuk diterbitkan menjadi buku, adakah puisi-puisi itu disunting? Kerana jika disunting berkali-kali, di manakah aspek kejujuran itu? Adakah nilai kejujuran itu akan berkurangan? Ataupun yang pertama itulah yang sebenarnya yang sejujurnya dan kejujuran itu berpindah dari pengkarya kepada editornya. Ya. Terima kasih. Hal ini setelah sebuah puisi dikirimkan ke editor atau penjaga gawang sastra, biasanya jarang editor atau penjaga gawang sastra yang bermaruah mengedit puisi, kecuali atas hal-hal atau isu-isu yang sensitif dirasakan perlu, maka dihubungi penyair. Dia berbincang. Sebenarnya penyair boleh berbincang, boleh diajak berunding kalau kena caranya. Jadi dibincang. Puisi ini kita nak siar, tapi kerana isu ini bagaimana? Di sini ada hubung timbal balik.
seorang penyair yang bercakap mengenai kejujuran juga harus juga jujur untuk mendengar pendapat dan pandangan orang. Tetapi kalau puisi itu telah disiarkan misalnya dalam bentuk buku segala macam misalnya, kemudian kalau mau dijadikan teks misalnya, dia rasakan tidak perlu diedit pun harus dibincang dengan penyair itu. Tidak dilakukan langsung begitu. Itu sajalah. Maksudnya di sini ada hukum timbal balik, masing-masing saling menghormati. Penyair sebenarnya sangat menghormati editor. Dan kita harap juga editor pun sama-samalah menghormati penyair, pengkarya. Begitu. Saya tambah sedikit saja. Saya teringat satu masa dulu saudara Zain Kasturi pernah bercerita kepada saya, ketika pertama kali menjadi editor Dewan Sastra, beliau melakukan satu kunjungan hormat kepada Allahyarham Usman Awang. Dan salah satu nasihat Usman Awang ialah puisi tidak boleh diedit. Puisi tidak boleh diedit. Okey. Jadi walaupun begitu, saya mengambil kira barangkali mungkin atas keperluan sesebuah penerbitan, setengah bahagian ataupun sesuatu perkataan dalam sesebuah puisi perlu disunting dan ditangani dengan baik oleh editornya. Ya. Dan berbalik pada saudara Masli, penulis pun ada budi bicara, boleh juga untuk berbincang baik dengan editor untuk menjadikan satu manuskrip itu bertambah baik. Jadi sebenarnya tidaklah meletakkan satu penyair, seorang penyair itu rigid batasannya tidak boleh langsung untuk bertolak ansur dalam sudut yang itu. Sebenarnya boleh, tapi tinggal lagi hak seorang penulis itu perlu dihormati terlebih dahulu. Ya. Walaupun saya berpegang pada kata-kata Usman Awang itu, puisi tidak boleh diedit. Kalau salah, maka salah itulah jati diri puisi itu sendiri yang menzahirkan kualiti karya. Saya ingin mencelah sedikit ya juga di sini. Kalau kesalahan-kesalahan ejaan itu mungkin itu boleh diedit. Wajar dibetulkan. Maksud yang kita katakan tadi itu yang isunya ialah kata-kata, misalnya erti dan maksud perkataan. Misalnya beginilah, saya berikan satu contoh. Sajak buat matahari, apabila disiarkan dijadikan sajak bunga matahari. Kan kalau saya sebagai penyairnya, saya merasa sangat kecewa, berguling-guling dalam perasaan lah. Tetapi saya tidak mungkin membawa parang atau pedang. Betul? Tidak. Jadi hal-hal seperti inilah barangkali judulnya itu kesalahannya di segi bahasa misalnya, tetapi sepatutnya adalah begitu. Jadi kata itu kadang-kadang sangat memberi erti. Kenapa dipilih hal seperti itu? Dari kepada bunga jauh sekali. Buat ditukar kepada bunga kan sangat jauh. Jadi tapi kalau mau diedit juga boleh berbincang, kita nak edit ni. Okey, itu tidak ada masalah. Di akhir ini saya ingin tuan-tuan berdua memetik daripada antologi yang diterbitkan. Buku Si Darwis, silakan. Saya pinjam sikit. Ya, silakan. Mana-mana saja dipetik dari buku Si Darwis, Rizwan Harun boleh mendapatkannya 50% hari ini di sini. Ya, terpulang. Kalau terlalu panjang harus dipetik. Kalau pendek boleh saja diselesaikan. Sedang pertimbangkan. Sila, abang sudah ada? Abang Maski sudah ada? Ingin bermula dahulu? Untuk makluman saya di ITBM belum ada lagi buku puisi yang diterbitkan. Yang di luar, kalau di saya ialah saya ingin menyebut kembali, yaitu negeri ini anak adalah tanah hijau penuh mahsul, terlalu pemurah dan saksama pada tiap warga yang berjasa. Usah kau persoalkan tentang derita milik siapa di negeri kaya. Kalau terdengar lolongan dari bukit penuh gelap, itu hanyalah lolongan sang petapa yang lemas ditikam bayang. Di negeri ini anak, mari kita hidup tanpa rasa berbeza, kerana siapa di sini adalah warganya. Meski putih atau hitam, darahnya tetap merah. Darahnya tetap merah. Boleh diingat sebegitu rapi, ertinya cukup besar erti puisi itu. Apa tajuk itu tadi? Negeri ini anak. Negeri ini anak. Tahunnya 1989. 89. Lama sekali sih dengan Rizwan. 89 Rizwan sudah lahir belum? Sudah ya. Okey.
yang tidak panjang sangat. Tidaklah kata puisi ini bagus, tapi sebab nak memetik saja, jadi saya pilih yang pendek supaya saya baca penuh. Bila saya baca bolehlah nilai adakah ini satu syok sendiri ataupun ada tujuan yang lain. Negeri kata-kata. Apakah yang ingin kau tawar kepadaku sewaktu aku berkunjung ke negeri kata-katamu? Entah hanya selonggok kata berlarik merdu, tapi di dasarmu terkumpul keladak sikap, terhimpun keruh muslihat. Atau di negeri kata-katamu kutemui sinar akrab dan pesona syahdu. Pada kata-katamu yang menimba hasrat dengan akal di puncak angkasa. Diam-diam aku mengunjungi negeri kata-katamu, belajar membaca dan mentafsir keajaiban kata-kata, sama ada meracun atau bermadu. Diam-diam aku mengungsi keluar dari negeri kata-katamu dengan akal baru atau dengan akar terpenjara. Terima kasih. Terima kasih. Jadi kita berikan tepukan kepada Masli NO dan Rizwan Harun. Terima kasih kepada kedua-dua tokoh ini. Mudah-mudahan terus diberikan semangat dan petunjuk keikhlasan yang besar. Sofa Putih berakhir di sini. Besok akan kembali lagi pukul 12 bersama Khalid Saleh dan Pak Agi bercakap soal dunia sastra. Besok pukul 12.